Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg cov hlub thiab tshua. Sij hawm no los yog hnub no kuv yuav los tham txog kev tsom xam zim txwv npua xyoo. Vim rau qhov lub xyoo tom ntej no yog npua ua tus tsiaj los kav xyoo, kuv thiaj li yuav muab coj los tham qhia pub rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov uas tseem tsis tau paub kom ho nrog paub thiab. Ho cov ho paub lawm no los kuj yim huab zoo ho muab tham pub rau lwm leej lwm tus kom nrog yus paub ua ke. Es lub xyoo tom ntej no ho muaj tej qhov txheej xwm dab tsi yuav ua rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ntsib kev nyuaj siab los thiaj pom qab npaj lub siab uas hais daws tiv thaiv tej qhov uas nws yuav tshwm sim tuaj pub rau peb ntawd kom ho ntsib kev kaj siab mus ntxiv thiab. Npua xyoo yog lub xyoo tom ntej no yog peb xam raws li lub xyoo hauv ntiaj teb ces yog 2019. Ho yog peb xam raws li niaj lub xyoo saum lub ntuj ces npua ua tus kav ntawm lub xyoo. Npua kav xyoo ces hnub uas niam nkauj ntsuab npaj tawm mus ncig ntsuam ntuj, yog lub 5 hlis ntuj saum ntuj uas yog hnub lub hli xiab 10. Ces hnub uas lub hli xiab 11 lub 5 hlis saum ntuj ces yog hnub niam nkauj ntsuab zaum npaj tos. Hnub lub hli xiab 12 lub 5 hlis ntuj saum ntuj yog hnub uas niam nkauj ntsuab sawv taw tsees mus ntoj ncig ntsuam xyuas lub ntuj lub ntiaj teb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg, xyoo no txhiam xws qoob loo, txiv hmab txiv ntoo yuav tsis tau pes tsawg. Cov niam tsev yuav muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv ntau tsav ntau yam, yuav ua rau yam kub siab lug nyob lub siab tsis tiaj tsis tus. Tej nom tej tswv ho yuav tau txais kev muaj yeej txhua tsav txhua yam ntawm txhua fab thiab yuav muaj kev kaj siab, tsis muaj kev ntsawv siab dab tsi hais txog ntawm fab ncej nom ncej tswv. Xyoo no muaj peb tug zaj ua tus do dej nag nqis tso rau hauv lub ntiaj teb no yog 500 kob, los rau txhua qhov chaw hauv thoob ntuj yog 200 kob, los rau zoov nuj xiab xaus xi yog 150 kob, los rau hiav txwv dej dub dej doog yog 100 kob, los rau zej zog nroog loj ntawm leej tib neeg yog 50 kob. Soj ntsuam xyuas npua xyoo yog tsam chim dej, yog no yuav muaj dej nag los xwm yeem zoo heev nyob rau txhua txhua thaj tsam hauv lub ntiaj teb no. Muaj huab muaj cua tuaj lam ntxuj ntxiag, muaj tej qhov yuav muaj cua hlob. Soj ntsuam xyuas txog ntawm tej qoob loo yuav sau tau 1 feem 10. Nplej txhuv yuav kim, pej xeem yuav raug kev nyuaj siab saum fab kev noj kev haus. Hais txog qoob loo, tej liaj teb zoo dhau yuav tsis tau noj ib zaug thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg, vim yog zoo li no thiaj li muab tsom xam coj los tham qhia pub rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau txhua thaj tsam hauv lub teb chaws los yog nyob rau txhua thaj tsam uas yog peb muaj cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tau nrog paub li no, es thiaj li yuav pom qab npaj hais tias yus lub siab yuav npaj tiv thaiv daws tej kev tshaib nqhis ntawd kom yus tej me tub me nyuam los yog yus poj lag tub se los yog yus tsev neeg kom tau noj tau haus thiab kom tsis txhob ntsib tej teeb meem tej kev nyuaj siab ntawd. Twb yog xav li no thiaj li muab coj los tham ua ib qho chaw tsom xam qhia pub rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv los ntsib nej ib tsoom phooj ywg nyob rau lub sij hawm luv luv li no xwb. Xyoo 2019 tom ntej no los yog npua xyoo tom ntej no kom peb cov ua niam ua txiv los mus rau cov me tub me nyuam, tej pog tej yawg txhua leej txhua tus kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo hauv huv, peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.